pai bajalan doanya denai adi arokan kuliah sana anu dalam kuburan doanya denai adi arokan kuliah sana anu dalam kuburan.
ito tun sana kakono di kola bangsa di padang urang malengan sadonyo usamanya po batamu nyobuang muko usamanya po batamu nyobuang muko surang diri
tangguangkan bermacam-macam nan dirasukan pagi yang mengesok tanda bulan indah berbintang hati tak rasa gamang suka putui hati jodan tuang menahan luka tandingan mahir penghari saat dia luput dan ganti dan juga badai adik dan nanti 7 bulan penantian nandenai tangguangkan bermacam-macam nan dirasukan pada manesok. Dia bapa